TV oboroso bw'umugusi umurubuli kubwatya niho wanityo burayi bw'umuyibuli Soko TV bwairire buya sana karibu sana naende asomorobere itowo bugimano bacheno morobere nko bagingo koleterali kerali tukulia Jumatatu chinsa ibere cyabono maroboba abase ko bango sangano munyagitari Dr. Kena Moses igoro ya maroire ao chinchera cyo gwetangana bayigo chinchera cyo konyora ububwenya nincho maralio Karen Mausa yendera gusangana bayigo kurigereria umorobere yigabwe litukulia lero. Daktari. Yes. Karibu sana somorobere wetu bali tukolia lero. Karibu sana. Lero nigo tuchukwanera igoro ya fibroids. Bono eiwe nka kabisa. Itangani kabisa ntaitwere sirumu anchumurigere ya madieta unarali. Mapende mase ya masomorobere. Mbiya mono miskaro editariane Dr. Kena Moses. Nkuru wasenyagitari ya World Fertility Centers. World Fertility Centers ntobwate kliniki ga Bosongo asamaga chogosase nyumba ya Uhuru Plaza egorova ya gatatu erumu 307A. Karibu sana. Mbiya mano. Yes. Iwe kabono tokende ya maso boroire bweli tukolia lero fibroids. Obomoroire kyo. Uterine fibroids wose tokorokanga leiomyomas. Leiomyomas. Uterine fibroids ama myomas. Myomas, uterine fibroids, kinegen tekem. Nekero bonne yene samangana ya toko ene shide konyoraba umwana omwisi kosa musubati. Kagera ubono bobimbe bogo cha asenyumba yo mwana. Ububimbo bogocha ase uterus. Ububimbo bekara bwakira ase uterus twaburukanga uterine fibroids, twaburukanga leiomyomas gose myomas. Ekero ububimbo bwakira ase uterus gose nyumba yo mwana bwakire kubimbororo bubimbo bwaberororo lakini tetenko nyuliganga uburuire bwa fibroids mboli cancer abantu bawase kobwa itokoroka nga benign tumor. A benign tumor eminetinga nobo bimbe lakini butali entoki butali cancer. Tigangira netokuwa nege ntokiro nga anatomy. Umweta anatomy nka ye uterus yegotoka oligiri nyumba yo mwana yegotoka nseme korukunga pelvis imeye pelvis lakini igaige sensemeye we uterus yere maega ye uterus ntubwate rectum osese choeko gacho motu ye kwerende ye nyumba yo mwana gose igoro ntubwate bladder nyumba ya machi nande motu ntubwate gende kunga urethra so ekero bubimbe bwakire ase nyumba yo mwana. These other organs we are talking about, the urethra, the bladder and the rectum, are going to be affected. Do you want it? So obo bimbo bobo akire se uterus natebile mboli cancer ibole a benign tumor. Ntubwate ki type? Nabuga kuno nade bo bora seji type awa ome. Ntubwate ki type kile common isato. Kile common isato. Lakini nani ntubwate yende yakane. Ntubwate fibroid oso bimbe bwakire ime meye uterus tokorokanga submucosal imeye uterus yali so mwana korara bubimbo bwakirororo twaburokanga submucosal uterine fibroids. Obubimbo bwakire asikinyama uterus ne bwatenyama gatigati bwakire asikinyama ime
itokuborokanga intramural uterine fibroids ntobwenene bono bwakire isiko ye uterus bwasunanire isiko ye uterus obubimbe bwasunanire isiko ye uterus itokuborokanga subserosal uterine fibroids yasunanire ase uterus isiko egintu kende bono ntobwate kitukoranga parasites fibroids ikonga parasites bono parasites nabo chikwana chisunanire ase kende ovaries chikobera ndos ese nyumba iri yomwana bono isikogari yange nororo twanya bikorwa parasites ama the parasites uterine fibroids so ntobwate type kinakwanire type kitwatebire major isato neye moto anyirukire a parasite igon tobwate those fibroids chiko jese ese moswati aranya konyora yes kende obubimbo bwate a certain length tutebe centimeter gete bogwetani gabu ikwenda gusesaje uterine fibroids nobo bimbo bogenda gukina nobo bimbo bogenda gukina so nabora akine borengana omwana gosebwetani omwana abantu mbale babwate uterine fibroids ekero ko muligereri ogokanga aibwatiraniti naro lengo guchagaiga muswati omoke ekero ko mulire okamuritari igona abantu barakaire muditore baganyumbo lito ku baganyumbo lito bagabarosa baje kubunga ki ai noyo nansi tanya konyora mwana kumbe no bubimbe bolese uterus what I mean is this nabo bubimbe buli buragendera ko bonne bakabwetani nyoro umutu mwenyene bwete bobo bonne kulingana mono emyaka yago nabo buragendera ko bonne abandi mbole kulingana emyaka yabo burachake gokea emyaka yoke ko bokeye ngucho guri ya mwana yonse so yes nawe kunyareka kwana igoro y'emyaka ekegori nkere mibikere mboko bwata basubati gosimwe abana so bono tikatolenga ki mono mbantu kibakonyora uburwiro ubu wa uterine fibroids nebigori biri bikonyora abana uyikondete ngotebiganga uterine fibroids nkoragerere igentu nkeri korageri obobimbobo igentu korageri obobimbobo is what you call estrogen hormone. You see, ekero omusubati nabwate estrogen igasi yaye nerigisa omubirumi estrogen egasi yaye no kolenta what you call obusubati matubwati nderukaro muno tabwati chinderu echi okobo bwate obwiseke eso mubirobo ne hormone iri kolenta obwiseke ekorokunga estrogen goso estrogen hormone yeye dere kogera kwa fertile kwanyora abana igo utabwati hormone estrogen ama estrogen to konyora abana nere kolenta fertility lakini unfortunately hormone yeye nere kolenta fibroids so abantu bakonyora fibroids nange ndateba nabali child bearing age bali myaka iriyo konyora abana tuwa nini abantu abayigo minute n'abantu bali myaka ojakira 20 mpaka around 40 years nabo bakonyora 30 from 20s mpaka 40 years nabo bakonyora uburiro bwa fibroid inki abantu ba 40 years and above fatali konyorera kagerekero oikire menopause once oikire menopause estrogen level ekwira nanse so once estrogen level yera nirense bono tubuga tigento ke korageri fibroid so abantu bakonyora nabali child bearing age bono maybe manyereri mbire montara aligeri amanye na tware fibroid sase yitara manyereri ekamoto akwane ende muna bakora ngo kwa bimbire ndagoze kwa enda yawe yabere nende yenda yawe yabere nende nande tulimo sigo
igo ekina kikimanyiririe getang'ani ikimanyiririe getang'ani nabo okora ng'enda yao yakoreki yabimbire. Ekimanyiririe kabere is what you call abnormal uterine bleeding. Abnormal uterine bleeding boneye mnakwaga tule ogotuko gwakoreki gwachenchiri nkuliko tumnawona yo abantu mbali bayengotwa matuka 3 bono gwajagire gutuchi wiki ibere wiki engima ogotu continuous ndewa nini so gwachakire gotu ogotu gotali okuya ogotuli okali kwa etali gotenena. Number 2 ogotu kobwato obosongo kale kwa gatule tubwatu bosongo bonde bwenzi bono gwachakire gotwayo musubati obosongo bwa mentekire niwete painful menses ogotu konde kwachakire gotwe mbule nyinge saidi ogotwe mbule nyinge kwa gatule mbule nyinge yo bono mbule yao ya mentekanire okolola menses ere enyinge mono ekemanyirire kende nekero ogochaka gotwari into nga sporting ikwa gatule ama tukosinabere wakorana usata tukusana bono in between your menses wekiro sama chiwikibere kwanya kora sporting ogo sport koli nabo kubwate usiano n'uburire bwaki usine shide to ndo kona ya uterine fibroid na risk card daktari omogo to understand ile sporting no mukuneli ekiningi amakomai obo nyinga bogo chobokega ambulance nini ine to kona sporting bono ekemanyiri kende n'obosongo okonyora ase a pelvis igenda yawenke ubosongo bwachakire komentekana ekemanyiri kende ubosongo obo naburainde bakomogongo omogongo nawo wachakire gutwara ubosongo ndibona ine ekemanyiri kendo gochikorora nabura twale what you call painful coitus nga yani ekero kumirana no mugako gukore asokore mu mugondo kwanyoro gutwara ubosongo buri iguru ndibona ine ogutwara ubosongo buri iguru obwate painful coitus egento kendo gochikorora bono is that nga chinsemo kirikire kyonchokanaine uterus yago kyachakire nago twale mechando ndibona ine chinsemo munabona kireki ogochigoitira market ali gosoka okobe uterus yeli yaraleire urethra eli gosokia maji so goitira maji ngo maji ago kwama ogoitira bwangu lyoka bwangu ogoitira kulia maji bwangu no ko bone ekwende fibroid yaraleire ekwerende nyumba ya maji bone nyumba ya maji goichira bwangu ndibona ine nabura twale nande gento gekorokunga constipation echo yage kobe enkongu because every fibroid yaraleire ekwende rectum so rectum yago yatagotware echo enkomoto ntako kwana ekemanyiriri kende mimba kutoka abasubati abange bali babugata what you call habitual abortion. Mimba inatoka kila wakati, inaweza kuwa na uhusiano na fibroid kagero konyanga use fibroid yakire gali asenyo ase umwana ngo chikobugaterera bugateroro so kwanyoranga umwana yosoka so kwanyora abortions chigo take place abantu bande batwara nyole ebintu binge biraje bikosumbwa fibroid nabe kugosumbwa tolubwatia mani yes igo anene mono bone kigekoretwo buroiro bwega bwa fibroids na mangana ichiomon lakini ndomera ngote nturata bintu gorenda twate imanyere nagani kanene mono igwateire ne chiomon cha estrogen hormone nere korage inateba iga wa uterine childbearing age because estrogen nere korageli fibroid nangenda goteba so inkige kolenta uterine fibroids tali hormone yoka
again to get colenta number 1 emyaka mna twatera leo age twanyole estrogen plus age number 1. Number 2 age twatera emyaka 20 to 40 years na wakonyola uterine fibroid because twatenga estrogen ilebo yabo ere. Number 2 nyabantu onye waikire emyaka leo matikaro mwabera babezana basubati waikire emyaka 30 guchigoro turanyora mwana wendo utakuwa na uterine fibroid bali bataranyora umwana nando ikire emyaka 30 guchigo. And this way it is important. This people, we have to look at this, yeah. Go ikab kero monta manyanga myaka ki monta gwende ko nyoro umwana lero bakora bwajire abana baji gonzunga baji gonsadire career yane timde ndenda arasoma kwanza kimu nata kiraso nga wikanda abeta chiri kwanza manya ko nyora manya ko nyoro umwana kumbe liyuko kanyamono naliye fibroid yegocha onye wekire myaka 30 guchigoro nkwanya konyoro umwana utapata fibroids abuna bwate fibroid yabantu nyoro ninje numari nans aba sister ange bonse babwate fibroid umwana abantu umuntu kabiro konyoro buriro bwa uterine fibroid no liyo gukora okonyoro umwana lero karo watanga nande tindi kwaganda tiganda tigarabe myaka 10 tigara ike myaka 7 muno komenya engaki entambi utaranyora umwana onde bali bakomenya myaka mengi bataranyora umwana na bakonyora uterine fibroid okore spacing ere entambe mono kwanyora umwana lero watanga myaka 10 tigera usi myaka 7 na makonyora yonde utapata uterine fibroid. So space number 3 abantu bandi bakonyora uterine fibroid nabali bali mibere menene. Obesity babo banene mone mibere nana bakonyora uterine fibroids. Abantu bande, these are new research abantu batamanyite bali bangi tinyama na mabere yanyole kandenga enyama na mabere nebwate a hormone ebwe kaine estrogen. So onye wangite waswadi male nyama na mabere angita mabere, that's why ogenda simna bono wasigisi na aronde ntubwate kinikele. So I've done this research abantu bali abasigisi ibakonywa mabere amange ibabwate uterine fibroid sana. So enyama na mabere diet, junk food endagire bwata mafuta mangi, endagire bwata sukari nyingi, chindagire chia lero ekijeduka ngo changia kire kolenta uterine fibroid because abantu babwata kala uterine bono endagire tuko nero ikonyeligerere egento kendekera changie okoleta uterine fibroid is family planning. Abantu bali bagutumia family planning twate uterine fibroids again to kendekera change is family history. Amarwira manga akobwati oroleli onye mamumu nona bwate uterine fibroids na ina laboratory onye mamumu nkobwati oroleli gete igobona abantu ikabaire bikumanya where am I ebintu nebinge birachangie koleta uterine fibroid notenda gukwana ibintu nebinge birachangie so ngende kijya no gunyanya gitarias rasima virusi ngo some bia treatment nege ntora ale mereli orara vera na kero kiaki tegemea because nabora nyonga fibroid yaje kugochanda ngaki kugochanda ngani so ogo chanda kulinga kiko chanda ngani na gukora atitamnya ki what is the mode of treatment. Abantu mbale konfano ndako examples bakamanyinga era so onye go complete continuous it is up to the doctor koranga inche da kiara agokonye abantu bali babwate fibroid itabwate mchana bagide ile kuwasumbua so itategemea
moso asensemo ya kabere Marigereria ningende tugusakanere Dr. Kena Moses abasto gukwanira iguru burwaire fibroids ubwoko babugusumbwa mono anene mono abasubati abarase myaka yo konyora abana Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwata libolyo obosemya gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ly'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete nieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Serikali haijatilia manani mambo ya fidia peke yake. Kwa hivyo kuna mwongozo, katika mwongozo ambao unatengenezwa na tume, kipaumbele pia kitapatiwa swala la haki. Komiti ekorigereria gwikiranigwa which point komichoko igwana gatie kiama kia UDA na ODM ya bwato kiroro voti rwa ego cha kiombe ya KNHCR. Our target mean this year is 10.5, having achieved 9.06 last year. School ya secondary ya St. Peter's Nyakeminja nigerengete goikia emin h point 10.5 samatemwa mana KCSE mwaka oyo. So tukirudi shuleni tunaenda kufanya mazoezi na I promise that the next time tukirudi tutarudi tukiwa wakamilifu. Na se chigosori chitimu au kurwase kaunti Nyamira chaine kile chigosori chobosani bose bwe chigosori cheche skuru cheche secondary. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanche Marigereria karibu sana naenda sensemo yetu ya kabere yo murobiro yiga bobo gimanobo cheno basenge ndrete gusanganero munyagitari Dr. Kena Moses Korwase clinic kia World Fit. Nitkorere antogende to kwanira igoro yo burwaire bwa fibroids. Bono ningania to eresera so boime. Oburwaire obo tutebe daktari bwatiro musubati gali. Apart from okobimba ogotwara obobimbe ga bwa senyumba yo mwana. Complication kinande kiraleta somomero. Oburwaire goseme chande ya uterine fibroids yarentre me chande menge mono. Yarentre me chande menge mono eyo ekogera abantu bagochanya gitari abaja gotweresa nga kitura bakonye. Olgeri number 1 twateba gento uterine fibroids na bera rente me chande number 1 twateba na bekolenta abortions. Gose okorusio bolito kosoka miscarriage exactly. So ekero muntu bwate uterine fibroids number 1
na bora nyoyo gukonyora what you call habitual abortion. Abortion sinatoka tu. Na unajua kila mtu anataka mtoto. You can imagine wakati mtu analose mtoto, it's painful. It's psychological trauma. So kila mwana anataka konyora omwana. That's number 1. Number 2, shida ya uterine fibroids na vera rente infertility. Utanyoro omwana nande. Onyorenga fibroid iri ararire emekiria magena. Fallopian tubes. Na veragere umuntu tanyora abana na bekolenta blockage of fallopian tubes. So once there is a blockage of fallopian tube inyoranga ligena lyo mugaka ni ligena lyo mungina akomerana ase a fallopian tube. So kwanyolire kwende fibroid yakire yararire enjira ya magena igo ligena lyo mugaka ni lyo mungina talyo chikomera na gararo sio mwana ntigwa nini. Number 3, uterine fibroid na verarente what you call obstructed labor. Ilikuwa ngo chikoibora onyorenga mwana tabwa ati enjira mwana ngo chigweta fibroid noere yagalire enjira bono mwana tabwa ati sagweta tsola abantu babwa ate what you call obstructed labor bakabatinga yagendo baru mwana microsu because fibroid ya migire enjira ya berenke bono mwana taligweta tonyora obstructed labor. Again tukina nago twatebire tuligo chigutwaro obosibole bokore mu mugondo because ngo chigutwaro obosongo bole igoro twatebire what we said coitus painful coitus. So ngo chikonyore nga tulikole mu mugondo umnyesande tubugati boso bokore mu mugondo because obosongo bole igoro. Complication ngende wochikolenta is what you call chronic pelvic pain. Abantu mbale babwa tobosongo ase pelvis yabo engaki yonsi tobwati amani ndewana ine. Again tokende fibroid yararente nangenda gukwana no kwera kwa manyinga umubiri onye kotwe mbulere igoro sana emburogo tulioka amanyinga agago chikogendanse konya tobwati manyinga isaine aso mubirogo because ye fibroid yagerera manyinga akwera kurosu mubirogo fibroid twatebire na vera atana ndebe cancer. Yes. In a small percentage abantu mbale bagocha fibroid yanyo babe yababere yanyo ya turn into cancer. Cancer is a problem, a big problem no mangete boyo. So kwanyo nando muntu otwarire cancer ntogenda ukwana ige uterus fibroid nantu atebenga nawe ekomige ibintu biribirwali infection UTI abantu babwate uterine fibroid ibabwate UTI etali kwera esababu market aligo so konse kero gwitira match so akira match akoba stagnant match ago tigare seke bochinga kintambe eyuwe go attract UTI. So muntu twara cystitis inflammation of the bladder otwara kwerende UTI etali kwera because fibroid ekoleki erarite enjireri ya match fibroid nabera exali figo yago amacha cha ikwenda na buchimaega amacha mangati galese kidneys na oke gusareka gwitira uterine fibroid nangenda gutero. So what am I saying? Emechando ne menge fibroid yararente mbuyo montage nyagitari ya wenigu itarachikobeni namo. Daktari wakwanira igoro ya konyora kero ya merira bwase nyomba ya leta maybe blockage ase fallopian tube ndo bwate ngeke koro ku ovarian cyst. Yeah. Is it the same thing on a fibroids or something? No. Ovarian cyst is a different thing. Enyo ege kabu kia magina. Ebi kabu bilibia magina tokorukanga ovaries. Ntubwate kabu nseme ya muinoga asakurukunga the right iliac fossa na ntubwate nsemo yokobe the left iliac fossa amagina noari. So amagina aya abantu mbali bagocha batwara amache sa magina. Ekero batwara amache abalentere mechande menge mnatogenda gukwana. Mbali abantu babwate ntukunga polycystic ovarian syndrome. Abantu bali babwata amache amanga aichire se ovaries abambali konyora bana
because the nandibu ati se li corruption from liche cephalopian tube because ya machali aicho ile se vikao babo. These are no mono issue. So kwa nyoro muntu twale polycystic ovarian syndrome amache kile cyabo yani se chikwende cyovari cyabo, lakini abandi mbale babwate what you call physiological cyst kiri kigocha okoba munoganda na maisha abantu abange babwate ovarian cyabwate me cyane niyonse cyst yabwate etabwate me cyane niyonse abantu mbaro babwate complicated cyst kindi chiko bakanza kwende chikonyo chibwate chituki kisijibwate chituki kiro kine chimbe chimbe lakini nago tebiri enchirengia no gujanya gitari no komanya igo ovarian cyst mtejo kwa ndego ovarian cyst next time na begocha because of infection kwa mfano na bila ndivyo ovarian cyst na beko normal na beko na infection njirizo ndo abe chigocha busaigo tama nyingi chachira physiological cyst. So fibroid fibroid na ovarian cyst nebintu bireta vote bibere bibweka iniyaye lakini nebi manyira birandi manyira byambite kubekana abantu bari bati manyira no kwende gotwembure nyingi byo munebyo pain na bekolenda lakini temini ngane the same lakini kala uyenye kitari ndu abangaini ndote wewe ntuko mwenye tole na no tu batole ka so bwato ovarian cyst ko sine fibroid bwato. Okay. Yeah. Bwana maybe na risk factors chindenjiro risk factors che twatebire some causes lakini nana tokogelinga osoli olumaya na bakomanya mbantu twatebire bakonyole shida muneye egera abantu amanye. Number 1 no muntu oli otalikonyora bana onge turanyora abana gwetanie imyaka 30 gukigoro naburanyora uterine fibroid twatebire umuntu kabere usomusubati okabere no oli okomenye kegetambe ataranyora umwana omenye kegetambe utaranyora umwana onde nabeko eragere onyore uterine fibroids. So okonyora spacing abantu bago space mono karo tubuze konyora umwana rero ndanga njanyore baada myaka 10 ogoja gojana ndo kubwate uterine fibroid ndotaye tiwe chego abantu bande bakonyora n'abantu bataye babwate imibere menene kero bwate umubiro monene nabura nyore uterine fibroid no twatebiri. Lifestyle bantu bali bangita maru ne sigara era so twangira maru ne sigara watu waswate roga nde ba musaka musubata na musaka tayo ande bono anda musubata na wakali ko agwaka touch one touch tu lakini tumenya maji okonywa marua mage ana wago changie muntu kotwala uterine fibroid. Family planning kuibolinga family planning kingotumia mono chio nini family planning chikoro kunga hormonal contraceptives kichibwate hormones ekero kugitumia mono na bukira konte uterine fibroid igombu ya kwa discuss no munyagitari yogonga which is for my body which is the best method ndatumia sogo ubotanga timbo sekonyora abana. Of course we have natural chinyingi intrauterine device tubwate save days ntubwate use of condoms kitali ku affect yo mubiro so goikoibolinga which one nguchi kutumia egere timbo sekonyora mechande ya uterine fibroids age ndokwana wando wewe wale miaka 20-40 years na una wente kuirenda mono. Yes. Alafu tubate maybe abasongwa ba Africa. Oh yes thank you so much. Aba Africa na ba konyora nduma oli black people na ba bwate uterine fibroid ko bwa basongo. We don't know why. I'm not 100% sure because of melanine ama what. My lifestyle. I don't know. I'm not 100% sure lakini abantu aba mwamu na bakonya uterine fibroid mono wetania basongo. Is it because of melanine? I don't know. Ngwate maybe ngore genetic. Yeah, ndwate ngubwate bole family. Abantu leo bwate ureli bole babwate sobo. Na ekaba ngara tayari. Onye mamu mino bwate uterine fibroid ya musumbwete na ina buranye nyore. Bono kuikomanya kiwente ko irenda. Okay.
daktari ngwatu eresera chia ina chia fibroids wate anchire chikomera kurume ase nyomba anchire chikomera kurusiko chinde chia merando siwachiro ka parasites yeah bono nereriere mostly like koleta infertility asomufuga ibere na chiko monomo kila infertility. Number 1 etwate kunga submucosal eriere se nyomba yo mwana ime na bera lente infertility aje natenga onyole fibroid ya merire so mwana ako chikobwaterera mwana ako chikobwaterera munetakeire no mwana ako chikolenta kubwaterera munetakeire iko na mwana uli arakaleki arasoke so na bera lente infertility. Number 2 intramural eliya gatigati se kinyama na we kolenta infertility na bera akini block jije muna let me show you submucosal eliye mekabise se mwana korara na bera ache era egari so ese fallopian tube cha kerete na bego block kiraroro kuse block njire ya mungu iko ya infertility ya chire. Intramural nero mono mone kolenta abortions nere komiga kolenta kolenta cramps uterine cramps yagera umwana kwa gwende nini umwana so ebijibira na kibwate mechando lakini eliye korunga subseroso talimonego chanda talimonera and infertility wana daktari tutaraenda seo bwenye chera chinde nchiro maybe montara abwati eliwetanga maybe mangana lifestyle maybe yes nchiro cyo gwitanga to basa konyora. Prevention is better than cure bada tole wotabe ntuma tutaje to kuwa na prevention kitambo sana. From 2005 I've been doing the same thing. Taliwa naja to bonya kitali karo naja to bonya kitali 2005 nchekere town ya Kenya na Chiororo na somia abantu kere town ya Kenya. I've been every town in Kenya ngo somia abantu nga let us go prevention tikatoteme ntotwara marwaire tuatebire nga kwa mfano na kiura koro oitange tonyora uterine fibroid onye gwacha abono karolero na gote biringa konyora abana mbia woto kikonyora abana toko chikokana ati basa konyora abana ikongo chikoire ndole gwetera so konyora abana munetakire. So this is what we talk about. Twagote biringa gendoli ndagera ya mugondo ntuma te karole mitelu nyasa gatunga abantu kaweka garden of Eden kabatenga kalia matunda ya kalia binte abandi bakiri bono baje kuri ndagera yeduka dika abantu bakuri ndagera ya mugondo eliye tongere nyamu oma let me tell you endagera ya mugondo kitota ningia. Number 1 what you call life giving elements endagera ya mugondo ere moyo eko kobo moyo ntugwana ine endagera ya mugondo ere high in nutritional value ebugate bintebia biko konyo mubere. So ongitete kutwara fibroids manyanga tigandi chinyinge na matunda ekana ngo chinyinge na matunda ngosali inde fibroid kuboro tigantige timba se kunywa maruwa mange timba se kunywa sigara era sigara ni mogali kunywa ko kuye ekobeko ibintu round shisha ine abantu bangite mono konyo bago tokoti weka wasubati na leo nitakupeleka date ya shisha. So tikatutinye kunywa sigara tutinye koli junk food ntobosa ko mubero mone let us watch our weight karo tozo ko mukubuli tobone no mono wetani mnoga ntakotwara enyama na mabere tobosa ko yumono. So enjira nero yogo tanga tobosa konyora fibroid besides amangana yo konyora abana na ande lifestyle yawe ko change. Okay bono togenderi muri okase oyo riskali wata umuchando oyo musumbira segekege tambe inganya mweresere nakimoko bomoko balingole kurwabo mweresere usinko babali bakubwena so komo itomoyo tiganda gotebe onye umuntu nali skali ubwate fibroids chiko musumbwa to chiko baro injyo senyalitari yetu ya Walfit muna ngote y'abantu butambe bunyagitari mbo bwati gesi waka ego ko bunyagitari bopimu buya nara abantu bandi bakari go pimule machine ngabugataga bugatayiga tokoteye marwiro bugate machine yingi ndeko bara nyagitari
kwa nyagitari. We have to make sure nga ngopima tura abantu baito munetakeire wikatu opime munetakeire. So ekero gukenya gitari egentegetanga no kolingoligu mune serikali etagete. So nga kitoko lingoli wachire gwatweresire number 1 itoko gotegerera kero bwata you train people o otoye bimanyiriri bitwatera nkali gutwe mbure nyinge embura ya nebwa tubosongo nkali gutwara sporting tinda itumbira nanje na mugaka gwatwe emechandiri yago yonspi ekero gwatoire nincho munyagitari ngwente gutwara what you call high index of suspicion nkikumurura ose gutwara. So once na twalire high index of suspicion bono ngotenga tatu wake bicha na to work an ultrasound. So an ultrasound perfect ultrasound ngoto tebiere ngaki fibroid yobwate yaya ngaki ngana without ngana centimeter ngaki bonne bwa bokore ngana. So once to akire bichitu amanyire lakini bijana kinga bona cyakire na bora akwe MRI na bora akwe CT scan so twagwake bicha twanyanga what you have is now uterine fibroids. Ntobwata maryoga kugwenye bubimbo we uterine fibroid ntobwata maryoga yes. Nanda maryogo tobwata mangaito akorwa sendagira. Let me tell you. Ntobwata ryogo likorokunga broccoli insulate. Moto broccoli, moto jinji ko broccoli. Jinji ko broccoli. Jinga muna ligomba likoro. Lakini chile green. The broccoli elio gondiro tubwatega likurwa se broccoli. Ekero twakoire efibroid chaka go shiringi. Une broccoli. Uja go shiringi yes. Ya chaka go shiringi yoka. Ntubwata mariogo akorwa se nga waldium. Ilo likurwa se waldium. Togo kwa efibroid chaka go shiringi. Ntubwa nini? Ntubwata marioga mange yoko kore fibroid. Ntubwata ilo nga maharan. Liko kore fibroid. Ntubwata mariogo elindili kunga yogurt. Ntubwata marioga mange agokonya. Ntubwata kanchiriguju. Ntubwata marioga mange agokonya fibroid kwera. Ntubwata liko kunga noni reish agokora fibroid within a very short time. Touch konya kobaru onya kobwata uterine fibroid. The best thing you no go kesinya kitari yetu because kwa kesinya kitari yetu kwa tora mariogo ogwene. Igo not necessarily fibroid chiru surgery. You don't have to. Let me tell you something. Abantu abange bakire kobaru. Abantu abange bakire ko. Igoti tatenga kobaru mbobe. Kenda koroki. Abantu abange bakire kobaru. Bali babaliru within 1 year fibro nantirani. Muso nanarocho bali ko semara gatatu. Chiarus because tara ikenga kiyo gukora konyoraba nata konyoro umwana. So ekero bugate tamayo konyoro umwana to kurusi utrasions. Wika kigende chinacho. Nandi within a very short time nandi jajira. Chana nandi within a very short time jajira. So ochande kile saidi na uterine fibroid. So okobaru sindatanga muntabaru lakini okobaru na nabo chikoirana. Lakini kuna cases ziko bana okorokuya. Munabona abantu mbale bajire kwegwa mariogo, baje kwegwa mariogo chiangire completely. Akwendete ku bleed saidi, agendete ko kole kwende konyo nini agendete konyo mechando amanyinga eryo mubere nabora tinga abone the only option no kwenda turusi ira moral religions. Lakini okurusida moral riri. Okurusida moral ira moral riri. Bono muntu oyo ngujyari gutwara what you call menopause ya mapema. Menopause nkari saidi yatanya korokana. Abantu abagutwara yintu osteoporosis ama ugakoba very soft because hormone uterus nebwa tegasi nyinge talinga igasi konyora abana boka uterus nebwa tegasi nere go produce what you call sexual hormones and this the moment the sexual hormones tiaruroro tiabulire omuntu yebono agutwara yintu gikurukunga ali ya menopause and it is very severe
umuntu yorwara nabaranya uburu bw'isukari nabaranya uburu bwa pressure agenda igoro amauga very safety abana bwantu bakuboneka rahisi amauga ababere munechoka yakuboneka rahisi osteoporosis iko nero ne bwate surgery ne bwate complication yeah. Okay, ibani nubu na world fit nki mako mo kwadra barwira na tubwata malio munatebire tubwata malio ga mange nande nko ba advice story tubwata malio nande nko ba advice story. Okay. Yes. Bono gokorera ngani weresere omwanchu muri riskari omwaka advice gake pengine naro wali terakini asinyire maybe ebisete gusasinyire ngayabo swera gochi advice kyora amaye runo manyagitari incho munyagitari muno munyagitari ngo motebe yakinyagitari yetu ya World Fit because inyagitari yetu ya World Fit into abantu abatangani tosomete kinchira isato cyo kugwenya barwiri nke nisomete nchira ya conventional medicine ngasoma nutritional medicine ngasoma international herbal medicine iko kinchira isato nchingo sinya kubwani burire like matanga tigacha nyagitari yetu ya World Fit kaya baka nyagitari yetu ya World Fit Eritariane Dr. Moses Kenon Sarigo mkuru wa nyagitari ya World Fit Health Centers. World Fit Health Centers notoleza bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza gose Alisa Plaza nga kyogo ikagaiga inchumba kabosonge town ini wanzo ikire bosongo boli nga marigiti nkaye fogo ikamarigiti ase chibucheri chire igasi chinsu bakoni enyombere mu chamate ese bucheri yo mweryo nere kurukunga Uhuru Plaza soime inchwe goroba ya gatatu erumu 307A no konyora nyagitari yetu ya World Fit narubu ya bosongo gaiga nincho munyagitari nincho konyora so ekerogocha nincho konyora muno munyagitari nje mitako kwa matibabu ntobwate clinic ende asomo chibel Doret na ntobwate clinic ende igari Karatina nkene se namba ya nesim 0722 24 5763 0722 24 5763 mbuya muno asogo tolireri nani mutwaro butukobia mbuya mana daktari so gusanga na yambaruka barwire na barigereria baitoberi tukoria hero amen. Aya asante kabisa mwancho murigereria twabere tugusanganere Dr. Kenon Moses ukora egino kwegena kwa ndebu na wikabono maybe no bwato murwairo riskari obwato muchando yo fibroids obere go kumusumbwa senge kegetambe osayo mwancho murigere na obwato muchando yiga toba isako kumya ake nambe yo munyagitari Dr. Kenon Moses yerensaiga se screen yao wabe go kumweresera gose obe go kumutarera se clinic kya imeyo muchobo songo anyare ko baga ogokonya bono boigonye omorobelio yo gweta gusikwayo ikera kugenderete na to kumya na boko gendera kuyorigereria ase chinsemo chito cha social media platforms Facebook, Twitter, Instagram na boigo nsemo ya TikTok na boigo YouTube gwetera ase Ensoko TV elio nyara kwa bago wesem ya igoro yo morobelio gweli tukoria lero tabe tokumera na ewiki ndaso morobelio obobo gimano bachenu unakoletwa sole na inchomorario botambe Caroline Mausa asegete ni Ensoko TV gendera kurigereria merobelio nde Ensoko TV asengincho na bwo buruso wo mugusi nakuganiro gutukoboro